Selamat sore guys. Sore ini kita akan setting Jupiter 200 slip engine yang baru viral di kelasnya. Mau lihat larinya motor ini seperti apa? Yuk kita saksikan. Oke guys, tadi kita sudah setting motor ini, sudah lihat larinya. Tinggal kita buka review apa isi dalamnya motor ini. Ikuti terus Senja Otomotif gaspol.